Tveimur mönnum hefur verið birt ákæra fyrir að smygla tugum kíló af amfetamíni og kókaini til landsins með Norrænu. Alvarlegar ásakanir á hendur héraðsdómara koma fram í milljarða kröfubréfi Isavia gegn íslenska ríkinu að mati sérfræðings. Bréfið sé óvenjulega harðort. Þrjú hafa verið handtekin grunuð að hafa myrt 39 sem fundust látin í kæligámi vöruflutningabíls á miðvikudaginn. Margt bendir til þess að smyglarar hafi flutt fólki til Bretlands. Fjölga þar konum í stjórnum fyrirtækja og hjá fjölmiðlum án þess þó að ganga á ritstjórnarlegt sjálfstæði fjölmiðla, segir forsætisráðherra. Þessi jákvætt að Íslandsbanki hugi að jafnréttismál. Og við hittum íbúa í fjórum sveitarfélögum á Austurlandi sem kjósa sameiningu á morgun. Sumir sjá ekkert nema gott við sameininguna á meðan aðrir vildu helst sameina allt Austurland. Gott kvöld. Héraðssaksóknari hefur gefið út ákæru á hendur tveimur mönnum, Þjóðverja og Rúmena, fyrir stórfellt fíkniefnasmygl með Norrænu. Í ákærunni segir að þeir hafi þann 1. ágúst smygla tæpum 38 kílóum af amfetamíni og 5 kílóum af kókaini til landsins frá Þýskalandi. Fíkniefnin voru falin í innanverðri farangursgeymslu bíls af gerðinni Austin Mini Cooper sem krafist upptöku á í ákærunni. Fíkniefnin voru sterk. Amfetamíni var 70% af meðalstyrkleika og kókaini tæp 82%. Þetta eitt mesta magn fíkniefna sem íslensk yfirvöld hafa lagt hald á í einu lagi. Gæsluvarðhaldi við mönnunum sem á miðjum aldri var framlengt í gær og þeim birt ákæra. Isavia krefur ríkið milljarða vegna þess sem í kröfubréfi sagt að sakna háttsemi héraðsdómara í úrskurði kyrrsetta flugvél. Sérfræðingur í lögum segir orðalega kröfubréfsins óvenjulegt og ásakanirnar á hendur dómaranum alvarlegar. Í aðdraganda gjaldþrots WOW air kyrrsetti Isavia eina af flugvélum félagsins til tryggingar 2 milljarða skuldum þess. Vélin var í eigu bandarísku flugvélaleigunar ALC sem höfðaði mál eftir gjaldþrotið til að leysa flugvélin úr haldi. Það tókst og vélinni var hleypt sína leið eftir aðfarargerð. Nú hefur Isavia krafist bóta frá ríkinu og boðað stefnu fyrir dóm. Í kröfubréfinu segir að dómarinn sem hleypti vélinn úr landi hafi með því gerst sekur saknæma og ólögmæta háttsemi vegna þess að enn hafi málið þá verið óleyst fyrir dómstólum. Í bréfinu segir ennfremur að veilurnar í rökstuðningi dómarans séu svo alvarlegar og verulegar að varla sé unnt að draga aðrar ályktanir en að það hafi verið ásetningur hans að aðfarargerðin næði fram að ganga áður en landsrétti gefist ráðrúm til að endurskoða og snúa við niðurstöðunni. Þetta harkalega orðalag segir sérfræðingur óvenjulegt. Svona kröfur þar sem að ásakanir eru með þessum hætti og svona tekið þetta svona sterkt til orða hvað varðar hátt sem í dómarans að það ekki sem betur fyrir ekki kröfur sem við sjáum oft. Er þetta alvarlegar ásakanir hendur dómaranum? Já, ég myndi nú segja að þetta væri alvarlegar ásakanir. Ekki spurning. Hverfandi líkur séu á að ríkið sé dæmt bóta skilt vegna saknæmrar háttsemi dómara og fá dæmi slíkt. En til þess að það sé fallist á skaðabóta skildu íslenska ríkisins vegna háttsemi dómara að það þarf háttsemin að hafa verið mjög alvarleg. Og málið hefur fleiri anga því ALC hefur jafnframt haft til skoðunar að höfða 100 milljóna króna skaðabótamál en á hendur Isavia fyrir að neita að sleppa hendi af vélinni. Ung kona sem mjög þungt haldin eftir eldsvoða í kjallaraíbúð við Mávahlíð í Reykjavík aðfaranótt miðvikudags hefur verið flutt til útlanda á sjúkrahús til frekari aðhlynningar. Allt tiltakt slökkvilið á höfuðborgarsvæðinu var kallað út þegar tilkynning barst og mikill reykur var í íbúðinni þegar slökkviliðið kom á vettvang. Eitt komst út af sjálfstáðum en tveimur var bjargað út mjög illa á sig komnum. Talið að eldurinn hafi kviknað út frá potti og eldavélarhellu. Fram kemur á vef Grindavíkurbæjar að vinkonur konunar, sem heitir Sólrún Alda Voldorf og fætt árið 1997, standi fyrir bænastund í Grindavíkurkirkju í kvöld klukkan 8:30. Grunur leikur á að þeim 39 sem fundust látin í Essex á miðvikudaginn hafi verið smyglað til Bretlands. Þrjú hafa verið handtekin vegna málsins, grunuð morð og mansal. Lögreglan í Essex vinnur nú að rannsókn málsins sem sú viðamesta sem embættið hefur tekist á við. Unir að því að bera kennsla á þau sem fundust í vagninum og hvað það var sem dróðu til dauða. Málið hefur vakið mikinn óhug, ekki síst hjá íbúum Grey, bænum þar sem líkin fundust. It was very horrifying to think that this day and age where
you know, people are being foolish enough to do things like that, but their desperation shows that this society we live in is not right somewhere. I think we're all full of shock. Just think of the people that were in the van, in the lorry, and trying to find a new life and not succeeding, unfortunately. Talið var í fyrstu að fólki væri allt kínverski ríkisborgarar en nú talið að minnst 3 séu frá Vietnam. Fjölskylda vietnamskrar konu segist hafa fengið skilaboð frá henni að hún gæti ekki andað og væri að deyja. Fjölskyldan hefur ekki heyrt frá henni síðan en síðast var vitað af henni í Belgíu. Þau segjast hafa greitt smyglur 30.000 pund, jafnvirði nærri 5 milljóna króna til að koma henni til Bretlands. We don't know whether these people are being smuggled, which means they're entering the UK with their consent, they actually want to be there, or whether they're being trafficked for some sort of criminal purpose. Lögreglan á Norður Írlandi gerði húsleit á 3 stöðum í dag og 3 hafa verið handtekin vegna málsins, ökumaður bílsins og maður og kona fertugt. Öll 3 eru grunuð morð en 2 síðastnefndu einnig fyrir mansal. We've noticed an increase in the Chinese nationals that we're coming across, all of whom we end up having to refer onto the national referral mechanism, which is the mechanism used to identify victims of trafficking. And they've been encountered in brothels, at massage parlors, the usual places where you would expect to find victims of trafficking. Íslensk nautgriparækt á að vera kolefnisjöfnuð að fullu fyrir árið 2040 og verðlagning á mjólkurafurðum verður endurskoðuð. Fulltrúar stjórnvalda og bændasamtaka Íslands undirrituðu nú síðdegis samkomulag sem felur í sér endurskoðun og samningi frá 2016 starfsskilyrði nautgriparæktar. Áhersla er lögð á rannsóknir og menntun ásamt sjálfbærari og umhverfisvænni framleiðslu. Eitt markmiðið að taka upp nýtt fyrirkomulag í stað verðlagsnefndar búvöru án þess að slíkt raski forsendum búvörusamnings. Bændur og alþingi eiga þó eftir að greiða atkvæði samkomulagið. Guðrún Tryggvadóttir, þú ert nýr formaður Bændasamtaka Íslands, velkomin. Takk fyrir. Nautgriparækt hefur verið í skotlínunni, ekki síst vegna loftslagsmálanna. Er raunhæft að það takist að loftslagsjafna eða kolefnisjafna nautgriparæktina fyrir árið 2040? Já, það eru vissulega sett mjög metnaðarfull markmið í samningnum að kolefnisjafna greinina og við hefum trú á að það takist. Bara sýnir hvað bændur hafa áhuga að vinna þessu málum með stjórnvöldum. Já, hvernig er hægt að gera? Bæði með því að draga úr losun og eins með að binda meira. Já. Og það er bara fullt af aðgerðum sem maður þarf að gera og í gangi og líka bara rannsóknir. Og, akkurat. Og svo er alltaf tæknina að fleyja fram. Já. Kúabændum hefur fækkað mikið undanfarin ár. Heldur þú að þetta samkomulega verði til þess að þeirri þróun verði snúið við eða hún verði stöðuð? Kannski í stöðuð. Þannig að tæknin er að aukast og búum eins og sem hefur verið að fækka. Hins vegar er líka verið að vinna í því sem samningi að styðja betur við minni bú og það er náttúrulega bara kröfunar orðnar meiri aðbúnað og til dæmis að geta ekki lengur verið með básafjós. Þannig að vissulega kemur til að halda eitthvað áfram fækka en við erum samt að vonast til þess að þeim fækki ekki eins rætt og ekki eins mikið. Já. Bændur eru eftir að greiða atkvæðum þetta samkomulag. Ertu bjartsýn og þetta verið samþykkt? Já. Þú heldur að þeir taki þessu fagnir. Hvað með Alþingi? Þá líka eftir að greiða atkvæðum þetta. Já, ég bara er bjartsýn á að þessi samningu verið samþykktur. Já, akkurat. Heldur að þetta sé eitthvað sem að kúabændur séu almennt ánægðir með? Er þetta eitthvað sem að svara þeirra kalli? Já, ég meina þetta, er það bara þannig með öll samkomulag að er ekki samningur góður ef að allir aðal eru jafn ósáttir eða jafn sáttir. Já. Þannig að þetta eru mismunandi skoðanir. Akkurat. Og mismunandi hagsmunir að baki. Akkurat. Guðrún, þakkaði kærlega fyrir að koma til okkur hingað í myndir. Takk fyrir. Það þarf að breyta því að konur eru í minnihluta í stjórnum fyrirtækja og hjá fjölmiðlum, segir forsætisráðherra. Þó megi ekki ganga á ritstjórnarlegt sjálfstæði fjölmiðla. Blaðamannafélagið mótmælir áformum Íslandsbanka að hætta viðskiptum við þá fjölmiðla sem ekki standist tiltekin skilyrði kynjahlutföll. Áform Íslandsbanka að hætta viðskiptum við þá fjölmiðla sem ekki standast tiltekin skilyrði kynjahlutföll meðal þáttagerða fólks og viðmælenda hafa vakið hörð viðbrögð. Formaður Miðflokksins sagði á Alþingi í gær áformin vera óhugnaleg og fjármálaráðherra furðaði sig á þeim og sagði takmark fyrir því hversu langt menn geti siglt frá þeim áherslum sem birtast í eigendastefnu ríkisins. Blaðamannafélagið mótmælir áformum bankans í ályktun sem félagið sendi frá sér í dag og segir þetta fráleita aðför að ritstjórnarlegu sjálfstæði fjölmiðla sem þjón ekki hagsmunum jafnréttisbaráttunnar.
Bent er á að það sé ekki nýtt að fjársterkir og valdamiklir aðilar reyna hlutast til umfjöllunarefni fjölmiðla og hafa áhrif á þau. Það sé ömulegt að upplifa að fyrirtæki í eigu almennings hægir sig með þessum hætti, segir í yfirlýsingunni. En hvað finnst forsætisráðherra sem er jafnframt ráðherra jafnréttismála áform Íslandsbanka? Mér finnst í fyrsta lagi mjög jákvætt að fyrirtæki og stofnanir sé að láta sig samfélagsleg markmið varða, hvort sem eru svo jafnréttismála eða umhverfismála. Í þessu tilviki hins vegar þó að útfærslan sé auðvitað ekki ljós og ég held nú kannski að það er eftir að skoða hana betur, þá auðvitað þarf að huga mjög vel að því þegar við getum talað eiginlega samspil stórfyrirtækja og frjálsra fjölmiðla. Því það skiptir auðvitað miklu máli að við svona horfum sérstaklega til sérstöðu fjölmiðla sem fjórða valdsins og þeirra hlutvers í lýðræðissamfélagi, þannig að ég held að það skiptir miklu máli að fara með aðgátt. Hins vegar sé jákvætt að sjá umræðuna sem útspil bankans hafi vakið. Því það sýnir auðvitað hversu í fyrsta lagi margir eru ennþá viðkvæmir fyrir umræðum kynjahalla í íslensku atvinnulífi almennt. Nú var fjármálaráðherra spurður út í þetta þingi núna nýverið og hann lýsti sínum áhyggjum. Myndirðu segja að hann var einn af þeim sem voru viðkvæmir fyrir þessar umræðu? Já, í fyrsta lagi myndi ég segja eðlilega er fólk viðkvæmt þegar kemur þessu samspili eins og ég segi stórfyrirtækja og frjálsra fjölmiðla. Katrín bendir á að konur séu töluverðu minnihluta í hópi stjórnendafyrirtækja og hjá fjölmiðlum. Og auðvitað viljum við breyta því. Án þess þó að ganga á ritstjórnarlegt sjálfstæði fjölmiðla. 40.000 manns hafa þurft að yfirgefa heimili sín vegna mikilla gróðurelda í Kaliforníu í Bandaríkjunum. Eldar loga á meira en 20.000 hektara svæði norður af borginni Los Angeles. 1300 slökkviliðsmenn vinna nú að því að ná tökum á eldinum og nota til þess meðal annars þyrlur og flugvélar. Hátt viðbúnaðarstig er víða í Kaliforníu vegna mikilla þurrka og Santa Ana vindsins sem blæs kröftulega þessa dagana. Mörg 100.000 heimili eru án rafmagns, flest í forvarnarskyni og ríkisstjórinn segist afar ósáttur við að geta illa brugðist við ítrekkuðum og mannskæðum gróðureldum. It is infuriating beyond words to live in a state as innovative and extraordinarily entrepreneurial and capable as the state of California to be living in an environment where we are seeing this kind of disruption and these kinds of blackouts. And while I want to chalk it up as someone who believes deeply in that the hots are getting hotter and the dries are getting drier and the wets are getting wetter, that it's just climate change, it's more than just climate change. It's about decades of mismanagement. It's about focusing on shareholders and dividends over you and members of the public. It's a story about greed and they need to be held accountable. Og hingað heim, íbúar á Borgarfirði eystra, Djúpavogi í Fljótsdalshéraði og Seyðisfirði kjósa á morgun sameiningu sveitarfélaganna. Flestum sem fréttastofa ræddi við leist vel á sameiningar, en sumir óttast að minni staðir verði áhrifalitlir eftir sameininguna. Í upphafi fyrir rúm ára síðan þá var ég frekar svartsýnn. Ég sá ekki alveg augljósa kosti fyrir minni sveitarfélög eins og Seyðisfjörð. En ég held að sé fara að horfa til betra yfir og mér líst vel á þessar greiningunni sem hefur farið fram á þessu ári og þetta lítur bara held ég þokkalega út. Mér líst bara nokkuð vel að og ég held að þetta muni verða hagstætt fyrir okkur Borgfirðinga. Ég vil nú halda því fram að það hafi verið mjög vel unnið að undirbúningi þessara sameiningar. Það gerir mig bjartsýnni á árangurinn að þessu. Við fengum einn kynningu bara núna í menntaskólanum daginn og þetta bara hljómaði mjög vel og ég finn fyrir bara jákvæðni. Í sameinuðu sveitarfélagi yrðu næstum 4.900 íbúar. Í aðdraganda kosninganna hefur komið fram að skuldastaðan er mjög misjöfn og skuldir á íbúa mun hærri á Fljótsdalshéraði en á Djúpavogi og Borgarfirði. Bent hefur verið á að fjárfestingaþörf sé líka misjöfn, hún sé lítil á hvern íbúa á Fljótsdalshéraði. Þegar þetta tvennt er lagt saman er auðveldara að bera saman stöðuna. Á íbúafundum hefur komið fram andstaða við þessa sameiningu. Ég náttúrulega hefði vilja fara bara alla leið og samin allt Austurland. Bara fulla ferða á þetta og hérna í Djúpavogi eru tvö stærstu fyrirtækin í miklu samvinnu við þarna Fjarðabyggð. Þessi litlu sveitarfélög, þau ráðu ekki við alla þá þjónustu sem þau þurfa að veita í dag. Svo er það náttúrulega samgöngunar, það er vonandi að þær lagist. Það sem að flestir óttast og þar með ég að minni sveitarfélögin verði útundan, drægist úr, hægt og sígandi úr stjórnsýslinni, úr nefndastörfum og bæðastjórninni, það er það sem ég óttast. Þessar heimastjórnir sem er nýmæli,
sem er áformað í þessari sameiningu okkar, að þá eiga þær nú að bæta talsvert úr í þessu önni. Jú, að einhverju leiti, en ég held að það er sína, þetta er ákveðu tilnaverkefni sem á bara eftir að koma ljós og það er bundið í 8 ár, þannig að ég hef ekki trúið því að það leysi alla þann ótta sem að fólk hefur. En ég sé ekkert nema bara gott, vonandi fáum við betri vegi þetta svæði og já, meira samfélag og meiri samgöngur. Hægt er að kynna sér spurningar og svör sameiningarkosninguna á svafausturland.is. Og til Reykjavíkur, framkvæmdum við Hverfisgötu og að ljúka miðjan nóvember, samkvæmt tilkynningu frá Reykjavíkuborg. Upphaflega átti þeim að ljúka í ágústlok. Umferð verður hleyft götuna eftir fyrstu vikuna í nóvember. Verslunar og veitingahúsaeigendur hafa kvartað sáran yfir töfum og tilheyrandi rekstrartapi. Á þriðjudags kvöld var fjallaði málið í fréttum og birtust þá myndir af mönnum merktum AHE. Rétt er að taka fram að AHE verktakar voru nýlega ráðnir til að flýta fyrir yfirborðsfrágangi við götuna. Seinkun á verklokum þeim því óviðkomandi. Krakkar í 9. og 10. bekk grunnskólans í Bolungarvík fara í rannsóknasetur Háskóla Íslands á Vestfjörðum í hverri viku og rannsaka fiska og sjávarbotni. Guðbjörg Ásta Ólafsdóttir líffræðingur og Ragnar Edvardsson fornleifafræðingur halda utan námskeiðið. Krakkarnir læra vísindalegar aðferðir, til dæmis með því að mæla hafsbotnin með ómsjá og veiða og rannsaka fiskseiði. Þessi síðasta tíma vorum við svona net og fórum í svona blautgala. Fórum að fjörunni á Ísafirði og svona drófum netið og fórum og svo þurfti svona toga hrattinn og það náði alveg helling af svona ufsum. Við munum hann að fara að rannsaka því. Ég hann að mér minnir að það til að hann að athuga hvað þau borða og hann að hvernig umhverfið í kringum þau, svona hvernig það áhrif að þau. Í raun og veru erum við að kenna þeim aðferðafræði vísindana. Þau fá að gera hluti sem alvöru vísindamenn eru að gera. Við förum með þau og í vettvangsrannsóknir og þar kynnast þeir með aðferðafræði sem eru beittar í við alvöru rannsóknir. Í öðrum tímanum okkar þá fórum við á bát og við vorum með myndavél sem myndi ná á hafsbotnin og við myndum þá sjá það hérna á skjánum hvað væri bara á botninum og við fyndum alveg slatta af hlutum. Hvað þið búin að sjá á þessum myndum? Til dæmis stekk og bara svona eitthvað úr fiskum var svona hólar og allt þannig bara í sjónum og eitthvað úr ykkuri og eitthvað tengt við. Þessu námskeið hefur verið tekið mjög vel og við sjáum að þetta er eitthvað sem krakkarnir hafa mikinn áhuga á að gera og við sjáum líka að við getum vaxið en að vandamál okkar er aðstæðan hér hönnuð fyrir svona einstakar rannsóknir þannig við höfum ekki möguleika að taka stóra hópa. Okkur vantar líka tæki og okkur vantar öryggisbúnað fyrir börn en þetta er svona allt í vinnslu. Tónlistamaðurinn Geirmundur Valtýsson heldur í kvöld sína þriðju 75 ára afmælistónleika ásamt hljómsveit og fleiri góðum gestum. Sunna Valgerðardóttir er í salnum í Kópavogi þar sem vonir á syngjandi sveiflu eftir örskamma stund. Sannarlega, Geirmundur Valtýsson er 75 ára og fagnar 60 ára tónlistarferli og ég held að ég geti fullyrt það að það eru fáir Íslendingar sem að eru komnir til vits og ára sem að hafa ekki komið á einhvers konar samkomu, tónleika, ball eða einhvern gjörning þar sem að Geirmundur hefur verið að spila fyrir dansi og hann er hérna hjá mér. Geirmundur, hvað heldurðu að þú hefur haldið marga tónleika um aðuna? Þeir eru nú orðnir margir, en böllin eru fleiri, ég lofa því. Ég hef nú ekki verið mikið að spila tónleikum. Ég spilaði náttúrulega á, hugsaði, 93, þá vorum við á Broadway og síðan vorum við árið eftir í Sjallanum. Svo erum við búin að halda nokkra tónleika heim í Skagafirði. Svo er þetta núna, sem er náttúrulega alveg snillt. Þetta er þriðji dagurinn sem er uppseldur hérna hjá okkur í kvöld. Og það er náttúrulega það sem maður bjóst ekki við. En þetta er æðislegt. Og hérna sitja allir, þetta er stór og mikill salur, svolítið uppsettur eins og bíósalur. Hvað gerir fólk þegar það vill bresta í syngjandi sveiflu? Nú það bara, það stendur upp og dillar sér bara í takt og svo syngur Helga í lokin hérna ort í sandinn, Helga Möller. Þá eru kveiki allir ljósin á símónum. Hvað er uppáhaldslagið þitt? Ertu að meina að mínum lögum? Að sjálfsögðu. Já. Ég veit ekki, þau eru mörg, ég má ekki gera upp á milli, er það? En ég meni það þykir öllum rosalega skemmtilegt lagi ort í sandinn og ég vil náttúrulega bara venjast því að sé það. Ástarljóð til þín ég yrki í sandinn þá og gestir að fara að fá að heyra það hér í kvöld. Já.
Já, já, já. Tvisasinnum. Hún byrjar á að syngja það í fyrir hálfleik og svo endum við á því. Takk kærlega fyrir þetta, Geirmundur, leið okkur að heyra smá í Nikkunni. Eftir þessa sveiflu er viðeigandi að líta til veðurs. Norðanhreti sem gengið hefur yfir landið í vikunni er smám saman að ganga niður og útlit fyrir blíðskapar veður helgina, þó allra austast megi búast við strekkingsnorðanátt með jeljum fram á morgundaginn. Hiti eða undir frostmarki, kaldast inn til landsins. Hrafn Guðmundsson, veðurfræðingur fyrir nánari yfir veðrið að loknum íþróttum. Og það Edda Sif Pálsdóttir sem sér íþróttir kvöldsins og ætlar að segja okkur það helsta það. Íslenska karlalandsliði handbolta mætti Svíþjóð ytra í vináttu landsleik nú síðdegis. Leikurinn í dag og annar á sunnudag eru þeir síðustu, áður en þjálfarinn Guðmundur Guðmundsson þarf að velja æfingahóp fyrir EM í janúar. Sænski fótboltamaðurinn Zlatan Ibrahimovic hefur líklega spilað sinn síðasta leik fyrir LA Galaxy í bandarísku MLS-deildinni. Og leikjahæsta valskonan frá upphafi, Dóra María Lárusdóttir, verður áfram á Hlíðarenda. Hún hefur hvergi annars staðar spilað hér heima. Og þá skulum við líta til þess sem var helst í þessum fréttatíma. Tveimur mönnum hefur verið birt ákæra fyrir að smygla tugum kíló af amfetamíni og kókaini til landsins með Norrænu. Alvarlegar ásakanir á hendur héraðsdómara koma fram í milljarða kröfubréfi Isavia gegn Íslenska ríkinu að mati sérfræðings. Bréfið sé óvenjulega harðort. Þrjú hafa verið handtekin grunuð að hafa myrt 39 sem fundust látin í kæligámi vöruflutningabíls á miðvikudaginn. Margt bendir til þess að smyglarar hafi flutt fólki til Bretlands. Fjölga þarf konum í stjórnum fyrirtækja og hjá fjölmiðlum án þess þó að ganga á ritstjórnarlegt sjálfstæði fjölmiðla, segir forsætisráðherra. Þessi jákvætt að Íslandsbanki hugi að jafnréttismál. Og í fréttatímanum hittum við fyrir íbúa í fjórum sveitarfélögum á Austurlandi sem kjósa sameiningu á morgun. Sumir sjá ekkert nema gott við sameininguna á meðan aðrir vildu helst sameina allt Austurland. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum á að einnig hægt að horfa á þennan fréttatíma í Rúf appinu. Verið sæl. Á Rúf í kvöld. Kappsmál skemmtiþáttur íslenskt mál. Þáttakendur etja kappi í fjölbreyttum leikjum og þrautum.